Komunidade Munisípiu Lautém uza oportunidade vizita fatin turístiku Praia Valu Sere, Postu Administrativu Tutuala. Selebrasaun festa tinan foun 2023 tinan ne'e, iha Lautém kuaze la iha diferensa ho tinan sira uluk. Komunidade sira barak mak hili festeja loron dahuluk tinan 2023 iha tasi-ibun. Segunda-feira, loron 2 fulan Janeiru tinan 2023, Praia Valu iha Tutuala nakonu ho vizitante sira. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, vizitante barak mak mai husi suku sira iha Munisípiu Lautém. Komesa tuku 9 dadeer, vizitante sira mai indivíduu, hamutuk belun no família tama ona área turístiku ne'e. Tasi-ibun fresku, ambiente furak, kombina ho bee tasi moos, atrai tebes vizitante sira. Labarik, ema adultu kahur malu iha tasi-ibun. Maski nune'e, vizitante sira dixiplina tebes. Tolo-raik tempu ona, vizitante sira hamamuk fatin ne'e la rejista problema krime. Espera governu tau matan hodi harii fasilidade turístiku seluk iha área ne'e, hodi fasilita nesesidade bee moos no sanitasaun. Husi Tutuala, Lautém, Marquita da Silva hato'o Televizaun Timor Post.